Стыр Уӕлахизы боны цытӕн Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад культурӕйы министрады ӕххуысӕй сорганизаци кодта бӕрӕгбонон мадзал. Концертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд уӕрӕсейаг ансамбль «Ярмаркайы» концерт. Артисттӕ бацӕттӕ кодтой ирд номыртӕ. Уыдон сӕххӕст кодтой куыд уырыссаг адӕмон, афтӕ ӕхсӕнадӕмон зарджытӕ дӕр. Если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Речка Артисттӕ сӕ архайдӕй арф тӕлмӕнтӕ ныууагътой сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты. Уыдон диссаджы цӕттӕдзинад равдыстой балалайкӕ ӕмӕ аккордеоныл цӕгъдынӕй. Профессионалон артисттӕ сыххӕст кодтой адӕмӕн уарзондӕр зарджытӕ «Катюша», «Калинка», «Очи черные» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Концерты кӕронбӕттӕны коллективы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Виктор Кузьминов йӕ раныхасы куыд банысан кодта, афтӕмӕй стыр бузныг сты Хуссар Ирыстоны сыл афтӕ хӕларзӕрдӕйӕ кӕй сӕмбӕлдысты, уый тыххӕй. Спасибо вам за теплый прием. Спасибо вам за радушие, за тепло. И мы гордимся, что мы в составе немногочисленной группы побывали в мужественной, гордой и несгибаемой республике Южная Осетия. Спасибо вам большое. Спасибо. С наступающим вас праздником Днем Великой Победы. Мы гордимся нашими отцами, нашими дедами, нашими прадедами. Мы гордимся тем, что вы рядом с нами, и Россия всегда будет помнить Южную Осетию и поддерживать, как сможем. Спасибо вам большое. Ансамбль «Ярмарка» у профессионалон коллектив. Сӕ аивад бындур кӕны адӕмон зарджытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ ӕххӕст кӕныныл. Уыдонӕн сӕ концертон программӕ иузӕрдионӕй никӕй ныууадзы. Джиоты Оксана, Гӕззаты Елена, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».